خاوتي خواتاتي، مساء الخير عليكم، bonsoir tout le monde، اهلا وسهلا في les lives d'Algérie Part، مرحبا بكم. J'espère راكم ملاح، même اذا على بالي بلي ما راكوش ملاح بزاف، mais الامور بدات تحسن شويه اليوم يا جماعه. نحكي لكم اليوم على بعض الامور اللي فيها تحسن في وزاره الصحه، في المستشفيات الجزائريه، في la capacité de dépistage. طلعنا شويه، on s'est amélioré un tout petit peu. Mais ils commencent peut-être à nous écouter. نعاودو نقولوا على l'épidémie du coronavirus، الغلطات اللي نداروا مع الاول اللي على جالهم le coronavirus, l'épidémie du coronavirus Covid-19 s'est développée dangereusement en Algérie. Et qu'est-ce qu'il faudrait faire pour rattraper? L'hôpital de campagne اللي توجد فيه l'armée nationale et populaire في منطقة بليدة. On va parler de tous ces sujets-là ونكملوا إن شاء الله ب le sujet تاع Sonatrach et l'opération de piratage d'un groupe de célèbre groupe de hackers dont on ne sait pas واش قالوا لهم، واش طلبوا منهم. مرحبا بكم يا جماعة، أهلا وسهلا في live d'Algérie Part. Explication, pédagogie, débat, analyse, révélation, aucune censure, aucune ligne rouge. نتكلموا يا جماعة بكل حرية، مع احترام أخلاقيات الصحافة، بدون شعبوية، بكل حرية ولكن بدون شعبوية. On n'est pas là باش الناس يعجبونا، on n'est pas là باش نربحوا des euros، ولا حنا ما نسحقوش تكليكيو ولا لا كليكيتو. Ce qui nous importe le plus, c'est que vous regardez nos émissions، كي تخرجوا من كي تخلص l'émission تربحوا مع فايدة لكم وتقدروا تبنوا الرأي تاعكم على معلومات حقيقية. مرحبا بكم يا جماعة، أزول فلاون والسلام عليكم. إذا راكم واجدين تكلوا على ربي. إذا راكم واجدين نتكلوا على ربي ونتكلموا ونبداو نحكوا على le coronavirus, l'épidémie, l'actualité تاع اليوم. ماذا بيا يا جماعه لو كان راكم تتفقوا معايا et vous êtes d'accord, vous me permettez de commencer cette émission par un hommage. Un hommage. اليوم مات واحد اللي vraiment طبيب غاضني بزاف parce que حكايتو m'a touché. جاب لي ربي حكايتو va vous toucher نتوما تاني كي نحكيها لكم. J'aimerais rendre hommage لو كان نتوما تاني الدكتور فاروق كيبايلي. Le docteur Farouk Kibaili, qui est un médecin privé de la région de Blida, كان عنده un cabinet في privé في ولاد يعيش، ونحيو ناس بليده ولاد يعيش، on leur dit courage مع le confinement total اللي راكو فيه، عندهم courage مع les nombres de cas élevés اللي كاين في بليده، courage avec tous les risques et les dangers auxquels vous êtes confrontés. Le destin et le parcours du docteur Farouk Kibaili m'a vraiment touché. C'est vraiment une histoire ماذا بيا نكون نحكيها لكم. فاروق كيبايلي مات البارح في دارو. C'est un médecin généraliste اللي معروف في بليده ومعروف في منطقة ولاد يعيش. Un ancien des scouts algériens musulmans. بليده كاع ما كاينش قليل صحاب ولاد يعيش، على كل حال كاع يعرفوه، بخصوصا يعني en particulier. إنسان, il a toujours ouvert ses portes aux les plus démunis. C'est un médecin qui pratique la médecine de proximité, la médecine de proximité, يعني au contact de la population depuis de très nombreuses années. كان في عمره 77 سنة، مات بالكورونا فيروس الله يرحمه البارح في بليدة في دارو. السيد مات في دارو à l'âge de 77 ans لأنه فاروق كيبايلي قال لهم ما تدونيش للسبيطار، ما تدونيش l'hôpital، ما تدونيش المستشفيات اللي راهي مسيره بطريقه فوضويه واللي راهي في حاله كارثيه، ما توجعوليش قلبي وما نجيش نشوف السبيطارات كيفاش عامله. هو طبيب عنده un cabinet وشايف الناس كيفاش كانوا يعني مضرورين بالمنظومه الصحيه تاع الدوله تاعنا تاع بلادنا، ما حبش يزيد ينضر في اواخر ايام حياته. Il a préféré rester chez lui pour être traité, être aux côtés de sa famille, ou il a préféré être uniquement suivi par quelques médecins membres de sa famille, ou il est médecin lui-même. Donc le médecin Farouk Kibaili n'a pas voulu partir à l'hôpital. Un, il voulait pas prendre la place de ceux ou de celles qui étaient peut-être plus nécessiteux, parce qu'il y a une, qui était dans un état peut-être plus, qui nécessitait une prise en charge et qui nécessitait des lits de réanimation. Les hôpitaux de Blida sont complètement saturés. Complètement saturés. Je le dis, je le redis. Les hôpitaux de Blida sont complètement saturés. Il y a le cas l'hôpital de Boufarik. ولا le péage تاع de بليده تاع فابور اللي حكيت لكم عليه plusieurs fois ولا le CHU Frantz Fanon تاع بليده, ils sont complètement saturés. Le docteur فاروق كيبايلي ما حبش يروح تما, ما حب يتحيس, ما حب يهضر مع الناس, ما حب يوجع قلبه ويشوف. هو طبيب ويعرف la médecine ويشوف المستشفيات في حاله كارثيه, الفوضى, le manque de moyens, ما حبش يوجع قلبه. Il a préféré rester chez lui. C'était un choix, c'était un choix. Il a préféré rester chez lui. 5 jours de fièvre, 5 ايام هو بالحمى avec les symptômes du coronavirus Covid-19. هو طبيب, donc certainement il a attrapé, il a chopé cette maladie lors de ses consultations, mais il n'a pas fermé. Je vous signale qu'il y a beaucoup de médecins privés qui ont fermé. Beaucoup de médecins privés في Alger, Blida, dans des grandes villes du pays, اللي خافوا غلقوا les cabinets تاعهم. Parce que ما عندهمش les moyens de protection, قال لك انا ما نروحش risquer في حياتي. Des médecins et des dentistes notamment. Le docteur Farouk Kibaili n'a pas fermé son cabinet. Le docteur Farouk Kibaili a travaillé jusqu'au bout, jusqu'à ce que malheureusement il a été aux côtés de ses malades, aux côtés des patients, jusqu'à ce qu'il tombe, jusqu'à ce qu'il attrape cette maladie et il en devient une autre de ses victimes. 5 ايام هو بالحمى في دارو, 5 jours قاعد في الدار. مع الاخر ما son état s'est beaucoup détérioré. Après une discussion مع les membres de sa famille, هضر مع العائله تاعو, قال لهم لازم ديروا لي كلوروكين. قالوا له بصح احنا خايفين من les effets secondaires ولازم تروح l'hôpital. قال لهم لا لا, ديروا لي كلوروكين, يعني سمعوا الراي, faites-moi plaisir. Il pensait que la chloroquine réellement allait le sauver la vie, le secourir. Ce qui était le cas au début, دا plusieurs comprimés تاع la chloroquine. Il s'est administré des comprimés plutôt, pardonnez-moi le terme. Son histoire m'a touché, c'est pour ça que je suis assez stressé par ça, parce qu'il est par son destin. Il s'est administré des comprimés de chloroquine. وغدوه من ذاك كان مليح, يعني صح كان تحسن. كي دار les comprimés تاع كلوروكين كان في تحسن. المشكل انه عندها des effets secondaires. هو ضعيف, 77 سنه, وعنده le rythme cardiaque تاعو n'a pas supporté les effets secondaires de la chloroquine. وغدوه من ذاك السبت الصباح مات, الله يرحمه. Il est décédé à l'âge de 77 ans في دارو في وسط العائله تاعو. نترحموا عليه ونترحموا على كاع les médecins algériens اللي يموتوا. Il y en a plusieurs malheureusement. Je vais vous donner quelques-uns de leurs noms. Farouk Kibaili مات à l'âge de 77 ans. Il a résisté contre la maladie tout seul. وحده في الدار مع العائله تاعو. ما حبش يروح للسبيطار parce que على بالهم باللي l'hôpital est dans une situation catastrophique. Il n'a pas voulu finir ses jours dans un hôpital algérien mal géré, désorganisé, sale, insalubre, abandonné, livré aux pénuries des médicaments, etc. Il a préféré mourir en paix. يا جماعة واش نقول لكم, ترحموا عليه. الأخ فاروق كيبايلي, toutes mes condoléances à sa famille qui ont perdu un médecin et toutes mes condoléances à la région de Blida qui a perdu un autre de ses médecins. السمانة اللي فاتت البروفيسور سيدي أحمد المهدي مات, le chirurgien de CHU Frantz Fanon. Il n'est pas le seul. كاين un autre médecin généraliste في بلدية بوعرفة في ولاية de بليدة مات تانيك des suites du coronavirus. Plusieurs médecins راهم يموتوا, قليل لو يسمع بهم. Je vous parlais du docteur, je voulais aussi vous parler du docteur Nordin Jamal Kbir. Nordin Jamal Kbir, Nordin Jamal Kbir, généraliste à Bouarfa في بليدة اللي هو ثاني مات من الكورونا فيروس كيما الله يرحمه فاروق كيبايلي و le chirurgien de Frantz Fanon سيد احمد المهدي. الله يرحمهم ويوسع عليهم الخير. Courage à nos médecins, courage à nos médecins qui attrapent vraiment cette maladie, qui sont exposés. ماذا بينا يا جماعة chaque soir ولا la journée نعاونوهم les médecins par solidarité. Ce sont les soldats de l'Algérie qui sont mobilisés sur le front. ما يخلصوش بال devises, ils sont pas payés en euros. Ils ont des payes misérables. العام اللي فات برك, عندها عامين ولا 3 سنين, beaucoup de nos médecins résidents كانوا يضربوا فيهم la police ويسيلوا لهم في الدم, واليوم راهم ابطال الوطن. ماذا بينا يا جماعه لو كان ترحموا عليهم. Et les médecins sont exposés au risque de la maladie parce qu'il y a eu une grande erreur. La grande erreur qui a été commise par le système de santé algérien, أنهم malheureusement, ils ont copié le système français sans avoir les avantages du système français. اليوم يا جماعة، اليوم j'ai parlé avec beaucoup de médecins, on a fait l'état des lieux de la situation. On est pratiquement le dimanche 5 avril. On est à un mois presque et demi du début de l'épidémie en Algérie اللي بدات le 26 février. الغلطة كاع les médecins algériens اليوم اللي راهم في بليده، اللي راهم في بوفاريك، اللي راهم في بني مسوس، اللي راهم في القطار، اللي راهم في مصطفى باشا، اللي راهم في بجايه، اللي راهم في ازفون، اللي راهم في تيزي وزو، اللي راهم في وهران، هادو كاع les médecins, j'ai discuté avec beaucoup de médecins à travers le pays. On passe toute notre journée au téléphone en essayant de recouper, de recontacter, de faire notre travail de journaliste, malgré le fait que nous sommes exilés. C'est difficile d'accéder à l'information, mais c'est important. Aujourd'hui, il y a un devoir d'informer. Il faut informer les gens. C'est le plus important, يا جماعة. Mais يا خاوتي, l'erreur fondamentale كي نديرو le bilan اليوم, l'erreur fondamentale اللي داروها le système de santé algérien يا زوج. La première erreur, c'est qu'on a confiné tous les cas contagieux, tous les cas légers خليناهم في les hôpitaux. On a transformé des services d'hôpitaux en services de confinement. À Blida, à Boufarik, كيما Mustafa Bacha, Bni Messous ولا القطار, dès le départ, dès le début de l'épidémie, des services de pneumologie, de réanimation, des services d'infectiologie, ils ont été transformés en salle de confinement pour les cas qui étaient graves, يعني ils sont pas encore des cas graves. Ils nécessitent pas, يعني, parce qu'il y a deux, les cas graves في la maladie du Covid-19, le coronavirus, c'est les cas اللي ما يقدرش يتنفس، خلاص عنده des problèmes respiratoires، لازم تحطه في فراش ودير له un respirateur artificiel. Les cas contagieux qui sont beaucoup moins graves, ça s'appelle les cas légers ou les cas contagieux, عنده le coronavirus, عنده la grippe, عنده كاع les symptômes de la grippe, ولكن ما راهوش dans un état grave, ما راهوش في خطر موت. الغلطه اللي اندارت, c'est que حطوهم كاع في السبيطارات، حطوهم كاع في les hôpitaux. كي خلاو un grand nombre de cas et de patients contagieux et contaminés au coronavirus dans le confinement dans l'hôpital, ça a permis à la maladie de se propager plus rapidement au sein de l'hôpital et de contaminer beaucoup de médecins et d'infirmiers. وهذه راهي المصيبه الكبيره اللي صرات، لانه les hôpitaux algériens ماهمش كيما les hôpitaux français. Ils ne sont pas adaptés au niveau des équipements, au niveau de la salubrité, au niveau de la disponibilité des lits, au niveau de la. Les hôpitaux تاعنا اغلبيتهم، المستشفيات الجزائريه، مستشفيات وقت الاستعمار. Mustafa Bacha, أكبر مستشفى في الجزائر, le plus grand hôpital de l'Algérie, est un hôpital qui date de l'époque coloniale. Maillot تاع باب الواد, l'hôpital Maillot de Bab El Oued, l'un des plus grands, le deuxième ou le troisième plus grand après Mustafa Bacha, et date de l'époque coloniale. Bni Messous, la plupart des grands hôpitaux, les CHU, datent de l'époque coloniale. يعني في وقت الاستعمار الفرنسي. ما بنيناش حنا، بنينا des polycliniques، بنينا des dispensaires، بنينا quelques annexes, mais اغلبيه المستشفيات الكبيره في الجزائر هي مستشفيات جايه في جبناها، يعني ورثناها من وقت الاستعمار الفرنسي. هادو les hôpitaux, ils sont pas adaptés pour confiner les gens. Les hôpitaux اللي بناوهم في وقت الاستعمار, c'est l'ancien système de santé français. Tu viens, tu te soignes et tu pars. ولا tu es hospitalisé. Mais garder des cas suspects ولا des cas d'épidémie ولا, ils sont pas construits pour ce genre de choses ولا pour ce genre de situation. Le ministère de la Santé algérien دار غلطة كبيرة انه راح تبع le même stratégie française. قلت لكم, ils ont choisi, ils ont imité à 100% la stratégie française. المشكل يا جماعة, la stratégie française, elle n'est pas, elle est adaptée aux besoins de la France, aux besoins du système, elle est adaptée aux besoins des Français et elle répond aux exigences de la situation sanitaire française. La situation sanitaire française, elle est différente de la situation sanitaire algérienne. حنا واش صرا début février؟ الناس اللي كانوا يروحوا في بوفاريك غير يصيبوا عندهم، ولا في بليده غير يصيبوا عندهم الكورونا فيروس، يخلوهم عندهم في السبيطار، يخلوهم في المستشفى. On les laisse confinés à l'hôpital. والعدد تكاثر. Et le nombre elle a beaucoup évolué. L'épidémie s'est beaucoup développée. Quand elle s'est beaucoup développée, il y a eu de plus en plus de cas confinés à l'hôpital. Après Blida, il y a eu Alger, les grands hôpitaux d'Alger. Et هادو les cas اللي قعدوا confinés au sein de l'hôpital, ils ont contaminé tout le monde. Ils ont aggravé la contamination. ما تنساوش, c'est pas la première fois راهم يموتوا des médecins. شفاو il y a 2 semaines de cela, ماتوا deux ambulanciers في بليدة, deux ambulanciers, واحد في بوفاريك, colonel Jamel, وواحد آخر في بليدة. Donc, le personnel hospitalier, il a déjà été en contact plus rapidement. اليوم غدوه نخرج لكم المعلومه, il y a un haut cadre, un très haut cadre, un directeur central de Sonatrach qui est malade, qui est tombé malade et qui est maintenant hospitalisé du coronavirus à l'hôpital Qattar parce que مرتو طبيبه ومرتو طبيبه, elle travaille dans un hôpital في Alger وين كانت en contact permanent مع les cas de coronavirus. Elle a chopé la maladie. وعلاش? T'as beau te protéger, mais en Algérie, les moyens de protection ناقصين, l'hygiène ناقصه. زيد, l'hôpital n'est pas un lieu de confinement. L'hôpital tel qu'il a été construit en Algérie, يا جماعة, l'hôpital, c'est un lieu de soins. الغلطة اللي درناها تبعنا les Français, هما تبعوا les Français plutôt, يعني وزارة الصحة. أنا ما عنديش سلطة القرار, je n'ai pas un pouvoir de décision. كي تبعوا les Français, ils se sont rendus compte 3 semaines après que le confinement dans les hôpitaux est une très mauvaise idée. والبارح le ministère de la Santé داروا une réunion مستعاون مع وزير الصحة et tout le cabinet تاعو, tout le ministre de la Santé, son cabinet, ses directeurs principaux, كي داروا les trois cellules de suivi, la cellule de suivi épidémiologique, la cellule de suivi des moyens de protection, la cellule les trois cellules dont on a parlé et dont je vous ai montré le document avant-hier. تشوفوا l'émission. يا جماعة هذه وش معناتها؟ كي داروا la réunion استعرفوا قال لك بلي درنا غلطه. Maintenant, les hôpitaux sont complètement saturés. Les hôpitaux algériens sont complètement saturés, pas par des cas graves. كي نشوفوا الارقام انت عارفوا بلي في الارقام اليوم يا جماعه كاين que 46 cas, 46 واحد qui sont en réanimation, معناتها des cas graves. En réanimation معناتها des cas graves. الاغلبيه الاخرين كاين 626 qui sont sous traitement و 90 990 cas qui sont guéris, يعني براو ودخلوا للدار. على كل حال ربي الله يكون في عونهم الحمد لله براو. Mais les 626 ne sont pas tous des cas graves. C'est-à-dire que normalement, اغلبيتهم ما يقعدوش في السبيطار، ما يقعدوش في المستشفى, ils restent pas à l'hôpital. Normalement, le confinement, ou tu fais une autre structure ailleurs, ولا tu fais comme la France, le confinement se passe chez toi. Tu ne viens à l'hôpital que si tu as des formes graves de la maladie. كيما هادو les 46 qui sont en réanimation. Bien sûr, ارقام رسميه، ارقام غالطه et cetera، هذا ما يهمناش. وش يهمنا؟ انه حتى الارقام هذه الرسميه راهي تورينا باللي الغلطات اللي دارتها وزاره الصحه الجزائريه. الغلطه الكبيره انه les formes de maladies qui sont pas graves، رانا اليوم dans problème de surcharge. علاه؟ في بليده، في بوفاريك، في مصطفى، في بني مسوس, tous les services qui sont normalement dédiés. Normalement, qu'est-ce qu'ils ont fait, les pays développés? Les pays développés كيما l'Allemagne, la Suisse, la France, la Belgique, l'Italie, l'Espagne, ils ont conservé la priorité au service de réanimation. معناتها pour les cas les plus graves. Les cas les plus graves, يجوا يقعدوا عندهم ويديروا لهم respiration artificielle ولا des techniques يتبعوهم باش ما يموتوش باش يسلكوهم. حنا en Algérie, on a fait le contraire. On a transformé des services qui étaient des services de réanimation, de pneumologie, d'infectiologie, pour accueillir des cas beaucoup moins graves et juste pour les confiner. Parce que le ministère de la Santé l'a pensé au début, il dit que les Français, كي تجيب un cas malade, tu le confines à l'hôpital, المرض ما يزيدش يطور ولا ما يخرجش بزاف، يعني la maladie ne va pas se propager. Et ça a été une erreur. Ça a été une erreur totale. Parce que la maladie s'est encore plus propagée vu que l'environnement de l'hôpital algérien est un environnement qui est complètement différent de l'environnement français, qui est déstructuré, désorganisé. هاي لك المصيبه اللي صراو فيها اليوم. وهذا واش معناتها؟ معناتها les lits de réanimation ما كاينش بزاف. La plupart اليوم اللي راهم في السبيطارات, c'est des salles de confinement. Les salles de réanimation ما كاش. لو كان الاخ مسكين الله يرحمه فاروق، الدكتور فاروق كيبايلي، راح للسبيطار par exemple عنده une détresse respiratoire، بالسيف باش يلقاو له un lit de réanimation في بليده. وعلاش بالسيف باش يلقاو له un lit de réanimation? Parce que la plupart de l'espace تاع les salles, la plupart de l'espace. تاع l'hôpital de Blida ils se sont transformés, داروهم salle de confinement. واش معناتها salle de confinement? يديروا فراش, واحد عنده مرض بالكورونا فيروس يحطوه, يتبعوه, يمدوا له la chloroquine, parce qu'en Algérie راهم يمدوا la chloroquine dès le premier cas. غير عندك premier symptôme du coronavirus, يمد لك la chloroquine sans calculer les effets secondaires. وهذه ربي ستار, احنا ما عندناش مشكل مع la chloroquine. L'utilisation de la chloroquine obéit à un protocole médical. هذه الاولى. الغلطه الثانيه qui a permis à la maladie de se propager, c'est la dépendance vis-à-vis des tests de dépistage. اليوم يا جماعه كنا avant بين 60 100 tests de dépistage. هذه ال première كي بدات l'épidémie. Troisième semaine de mars طلعوها حتى ل 120. كملنا مارس حتى كي دخلنا اليوم في افريل, كي دخلنا fin mars طلعوها 150. اليوم عم نجيوهم matériel de la Chine avec les délégations chinoises et les dons de deux sociétés chinoises. La première société, اللي بنات la grande mosquée d'Alger, et le CIC, le Centre international des conférences à Club des Pins. Elle a donné quelques dons. La deuxième société, c'est la société qui a construit le tronçon centre de l'autoroute Est-Ouest. Elle n'a pas compris l'autoroute Est-Ouest. Le tronçon Est, c'est les Japonais. Le tronçon centre, c'est une compagnie chinoise. Et le tronçon Ouest, يعني من الشلف حتى المغنية pratiquement, c'est une autre compagnie chinoise. كي بداو يلحقوا لهم اليوم les tests, راهم طلعوا حتى 300. اليوم لحقنا jusqu'à 300 tests possibles par jour. علاش? Parce que l'hôpital مصطفى باشا راهو حل laboratoire تاعو pour faire des analyses. في تيزي وزو finalement حلوا laboratoire تاع l'université تيزي وزو. في بجايه, ils sont en train de réaménager un laboratoire au niveau du CHU de Béjaïa et j'attends la confirmation demain إن شاء الله, نشوفوا est-ce que le laboratoire du CHU de Béjaïa, est-ce qu'il est déjà préparé ou il est déjà prêt. وعندك les annexes تاع Constantine تاع l'Institut Pasteur, l'annexe تاع وهران تاع l'Institut Pasteur et l'annexe de Ouargla de l'Institut Pasteur اللي بداو يخدموا. كي جاوهم des kits de dépistage راهم طلعوا حتى 300. يعني قعدنا شهر من بعد مور l'épidémie باش قدرنا نديرو 300 tests par jour. ولحد الان لحقنا la capacité de dépistage, on a dépisté même pas 3500 échantillons suspects. مازال ما فتناش 3500 échantillons suspects. هذا وين à partir de cette première semaine du mois d'avril وين رانا نطلعوا في la capacité de dépistage. المشكل كما قالوا les médecins algériens, داروا des rapports واليوم استعرفوا بها في الملتقى اللي داروه, في la réunion اللي داروها في.